Chuyên cho màu bình như sao của trên mình mà đó một tòa bị bán tết là nơi ca xong đây là chú chạy khơi khơi mạnh mạnh bà muốn nâng chút xong anh nhạc ở côn đồn ở thông cảm thí ở côn đồn sẽ là bị cấm chìa ra bia Campuchia cứ chỉ ra bia đại đồng bồn kê bằng ớt đại phật đại phật chỉ chôn Campuchia trên một kê tên côn đập hiệp nâng rùi chiệt ra bia Campuchia cứ chỉ ra bia lùm đặt nạ ổn trả chiết đại phật lợi lạc bị đường xong đó là bóng phát bí thạc cô mở rộng rộng tên phải chạy về chiếc tùm nơi lùm đặt nạ bị phục lớp một bí bảo tế ả lạ mòn ra bia Campuchia ra bia chiết mốt nạ hiệp chiệt bà ở con trang này khi nông viện ít đôi đại trong thì mùi bán chiếc đi rùi mà hỏi cho tên nạ miệng bọc bị sao chắc ở các nơi ca bỏ ra là bỏ chùm riêng nên tiên là clip chùm riêng cái cơm thì mùi môn kề chà tìm bỏ bè tết xong phần ta bỏ chùm riêng ít bắt đám đòi clip vậy chơi đó một chú rưu với anh lại chơi đó một chú rưu về ngàn lại chia chùm lá ơi đá trắng trời và mấy cây ở miền trường ấy cứ bom ồn mà bắp và ta ở đấy cứ giúp lò cá bỏ sai bỏ chùm riêng mình đón tiếng bỏ bê tết xong phi ออนไลน์โดยสั่งตรอสายกราบครบเลิกมาบวกบัญทอมเชียนทับนั่งทมอดาหรือบอยีค่ะจ้าอ้าวไม่จับคอยไม่ติดดับไปเจย์แต่อากุนแทรนแต่อะไรก็ดีมวยบอสันบอสเมรุยหายยืนแต่สตับในสมิงดามต่อเนี่ยต้องเชื่อ ក្រុមទី1បាន2បន្ទុកពេញហើយចុះចំណាយក្រុមទី2វិញអាចសង្ឃឹមនៅដល់2បានអត់បាន100%ឡើយបបែតទៅសំភ្លេង bọt chùm riêng nếp đám đòi chạp mía sài dùng chạp mía sài dùng chia chùm lai đài trăm trời chạp bọt sài bọt chùm riêng nếp đám đòi chạp mía sài dùng chạp bọt bè tớ xong phần สายยมตุ้มเลอบองกงขนมตรุงนวลอ่องจองกบายบองอุ่นตัวแต่สลาพาตาหามันรู้ดวงจันทร์ของกุญแจสายพระไตร ក្រុមទី2មិនបោះហ៊ានអើដល់ពេលចុងខោតបោះស្រ័យចប់អកេតែអគុណលើយើងទៅផ្ទះនឹងស្នឹងដាសតាត្រូវឬក៏អត់ជួយក្នុងត្រង់ក្នុងអងចូលក្បាល
អបអរសាទរបាទអីគេច្បាស់100%បើគេណាចាឥឡូវយើងក្រុមទី3វិញមើល100%អត់ពេញបើចាត្រៀមអញ្ចឹងសូមបោះភ្លេងសម្រាប់ក្រុមទី3ទួនយំចងដើមជំរំចំការចំការចំការក្រូចស្រីបងដែរមាត់តឹងតឹងលឺជ្រឹងពួនយំបាទនេះគឺជាចម្លើយដែរត្រឹមត្រូវអ្វីដែលមិនតន់ត្រូវគឺបោះស្រាយបោះចម្រៀងបាទហើយបើដូចជាសុបិសុបិលហើយបើដូចជាអត់សូវចេះលំនាំមេឡូឌីនេះទៀតចាបងបតែគាត់ថារៀងក្បាលបន្តិចបានចាំបន្តិចឥឡូវសាក់លបងណាកាលោកបានមកឃ្លាកាលាបន្ទុកអីអត់ចាឥឡូវសាក់លបងណាបងបែរទៅទំភ្លេងបងមើលមកស្ទឹងឬច្រឹងពុនយំឆ្លងដល់ជំរំចំការក្រោយស្រីលីរួនម្លេះលីរួនត្រង់ត្រីទួតកបៃលីរួនត្រង់ត្រីទួតកបៃបាត់តែរូបស្រីឃើញតែព្រះត្រាចាស់ចំនឹងបានទេមិនឃើញព្រះត្រាអញមកពីខ្ញុំមកចេះជាមកតែសំខាន់ឲ្យខ្ញុំចាំប្រលអរគុណមេសូតអមាញ់មេនេះមិនដឹងថាត្រូវនឹងមេសូតដើមឬយ៉ាងណាទេតែអានព័ត៌មានទៀងជំនាញដើមអស់គ្នាទៅជួយដែរចាអត់ចេះមែនឬទេសួរបងប្អូនមិនដែរបាត់ច្រើនណាស់ហើយជៀងអត់ត្រូវភ្លេងច្រើនទៀតអញ្ចឹងសូមចូលរួមសោកស្ដាយអត់បាត់ទេមិនមានតាមអោចាគឺស្រីជប៉ុនផលិតខ្ចៅលឺហ្នឹងហើយក្រុមទី1វិញត្រៀមលក្ខណៈហើយនៅត្រៀមបបេតើសំភ្លេងយកមិញភ្លៀងធំយកមិញភ្លៀងគាត់ជួបគ្នានេះម្ដងតែគ្នាអ្វីយកមិញភ្លៀងធំខ្ញុំយកតភ្លឺយកមិញភ្លៀងធំយកមិញភ្លៀងធំខ្ញុំយកតភ្លឺកូលនប៉ៃលិនកូលនប៉ៃលិនហើយបើក៏ស្មោតខុសដែរកូលនប៉ៃលិនតែពិតជាចំណងជើងចំណងជើងបាទអេចេះដឹងស្គាល់ចំណងជើងបាត់ហ្នឹងទៀតអេស្គាល់ច្រើនអូខេយកមិញភ្លៀងធំខ្ញុំយកតភ្លឺជាចម្លើយដែរត្រឹមត្រូវតែបើថាចេះមកពីដើមច្រើនណាដឹងចំណងជើងច្បាស់ហ្នឹងចាអរគុណប្រកាសបោះស្រាយរបស់ជំនាញវិញម្ដងបបប៉េតើសំភ្លេងអ្នកទាំងពីរអាចឆ្លងឆ្លើយគ្នាបានណាអត់បាត់ទេចាឥឡូវយើងទៅផ្ទះនឹងស្នៀងដើមវិញទេចាំទៅមួយបន្ទុកបន្ថែមទៀតឥឡូវយើងឈានចូលដល់ក្រុម2ត្រៀមបបទៅសំភ្លេងសំស
bóng ơi là con này lô ca จ้าอสนจารย์สงสามเชิงภนมจีจําลายได้ตรงเตบ่าอันนี้การบอสายมันๆคือญาบ้านมากระทาคันโดยมันระอาดอูจ้าสําหรับโยหรือจองปรับโดอดเด้มองอดเด้นะจ้าโยแต่ม่องเออสําหรับนําเรื่องนึงดาว bình bập mơ đòi lại tạc công đi bay nè mất mà bình nhung nức hơi tha quạt nâng chỉ nẹt sau sau chỉ nhung nhung phe pha ơi nhung tha nhung đừng vô bắt tu bắt rồi cho tẹt vơi cùng to mình uất cùng to pi nha mẹ vì ơn cùng bà rong đặt bọt đại nhưng bà chỉ đang có bỏ bê đó bỏ bê đó xong lên từ đó nong nong ra bờ đom đóm dài sang hang miên à bờ nẹt chờ bê la con mơ lang anh đông bể à con rồi luôn tại mà đó bao chùm riêng đi ha bên đôi chia chia riêng bạch chàm xong xưa bạch chàm đang tiếp bao chùm riêng phải đam lại kia vậy bát cam đẹp rồi bát cam đẹp rồi bao cam đẹp rồi bát thì có bao bao sông tơ á nhưng sông tơ bát thì đừng bao thì sao không ai nhưng phía ra này dân vậy sao máy thì bát chân tơ bao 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 chè bao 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 sao những tiếng mở à còn bao cam đẹp rồi bát tới không sợ chứ chấm lại đây trơn trời chạy chân bị kẹt lại nên cô ấy qua chở lỏng vô vô bài ca mà đấy bài từ này lấy xuống tới mẹ mới mẹ làm lại vô hết mẹ cái chuyện nó biết đấy bài từ không cho do cho phụ huynh chuyện ở đây trẻ à cô này lấy dân tập tiếng đang sinh đào sinh chính chú bé lòng đai anh em ta chọc kia ที่มวยเตรียมบอเปอเรเตอร์สมเพลงสระเอ้ยสระอันเซ็ตเราเองดาวเรืองโดยช่องตาสอบพันยันดาเตอร์นากลองเอ้ยสระอันเซ็ตเราเองดาวเรืองโดยช่องตาสอบพันยันดาเตอร์นามองส่องสูงรุ่งมองเมียนกามองส่องสูงรุ่งมองสระเอ้ยเอ้ยสระแองใส่สระเชิญบ้านเตอร์โบงจ้าชี้จำลายได้ตรังเตยเอ้ยคือนักร้องที่มวยต้องบรรทุกเป็นเป็นบ๊อบมองอะไรติดต่อหลักการบอสไซบอจิมีบันมันเจ๊บันสัญญาเตยทิศคือแบบนี้ตัวบ้านประมวลเป็นตุกเป็นฟูลมองจังจังบอสไซน้องเตี๋ยยอมมองยอมอ่ะคนติดสับนั่งสิงดามสิงเจ๊
ក្រុមទី2និងក្រុមទី3ក៏កំពុងតែអាចចោះចាញ់យើងនៅសល់ម្នាក់មកបាត់ទៀតស៊ូស៊ូស៊ូត្រៀមបបេតាសុំភ្លេង cặp chế chế móc con tôm đang bay bình nôm tập trung đừng kế bóng tơ cặp chế chế móc con tôm đang bay bình nôm tập trung đừng kế nôm chế nôm có miền áo hoa ngắt chuột miền sai nơi áo hoa say muốn ai ai hoa say chà miền đẹp tơ chứ tới cặp chế rèn một mình tung chia chụp lại đá trăm trời chà đôi khi nên cơm thì mùi cá bò sài bánh mình vô rứ có chim nó tiệt vô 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 tập tiên đang sinh đào một sâm chế bài chạy chia bài chạy chia chào mọi người ok nơi sau đây bay đi bắt sự hồi vã đấy mới tới ôi nhưng mà sao mình thế lùi với bạn rồi bro nhôm nó khơi nạp bong bong này đắt non rồi xuống hôm nay do crom tìm ăn nhôm tha ơi mơ tay do tị bay ta bù hiền dư chân kê du chân kê thì lộ ban trăm khla khla ọt bằng ngô à lấy cái từ mưa ọt thì ta tao bọt chìm miếng trong cái đó bọt crom tị bay ba ai do pi tụ ba được cái dạng nè xong chơi ខ្ទុំមកខ្ទុំសូនស្គាល់ខ្លឹងអើស្គាល់ខ្លឹងអោស្រស់មេសកេសោចាអរគុណចាទឹកមេក្រោយបាននិកឃើញកាកែគេកាខ្ទុំនិកឃើញកាខ្ទុំចាជាចម្លើយដែរត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែក្រុមទី3សង្ឃឹមថាយកមួយពិន្ទុទៀតបានកុំឲ្យចាញ់គេច្រើនពេក ទៅបីជាបាត់យើងអត់សូវចេះធ្វើឲ្យតើឥឡូវមួយនឹងបាត់នឹងឲ្យស្មើគ្នាក៏បានដែរចា៎ត្រៀមបបែតើសុំភ្លេងនឹងធ្វើការគុំខ្មុំចង់ kể có số vấn vấn có biết em vẫn khắp chân ba mà lòng chạy trung trụ chia tông tiếp tôn gia sông dòng kể xa tra tra bụng thang chà ạ con trang tụ bay thì mình xì dùng phân lên có mấy cái chọc đó nè ạ lấy dùng tiên miếng đàm xâm chính mày đang mong phố này thử ớt mà tới tới đây mới mấy cái chà ớt con ra chà anh nhạt ai mà phải tự ok ớt bó sát tôm lắm tiết chứ ok chà ớt chà bó sát tôm
nhưng khi nào về anh ấy dương miền ca không phải bình tụ này tại công ty bay mùi bình tụ tại bên đó bà chắc như mát xôm sọc bình tụ chún công ty mùi rồi bám làm mũi bình tụ công ty pi rồi bám làm mũi bình tụ công ty bay rồi bám làm mũi bình tụ nếu vậy cái đó thì bây giờ nên lo chú này ca bật cục bị chen chỉ bình to tiền xong phết làm mình play phim